поставить лайк уже. Так, обещал сегодня вечером выйти в эфир. Покажу вам свой самый-самый-самый любимый напиток. Знаете, какой? Вот это просто вода. Обычная вода. Вот, кстати, серноводская. А вот это мёд. Вот это мёд. Сейчас. Опа. Вот как-то так. И ещё немного. Так. И так. Мёда мало осталось. Мёда мало осталось. Дела реза хуьлда, Дала аьтту массеран а бойла. Вот и размешиваем. Это самый классный напиток, который я знаю. Очень вкусно и очень полезно. Почитайте, это, загуглите или в Яндексе наберите. Вода с мёдом. Польза. Да, наберите «польза воды с мёдом». Много чего там интересного прочитаете. И вкусно очень. ЧӀогӀа меза бакъала дуьйцу санна дац. Но я её и утром, и вечером, и в любое время пью. Так, вам я не покажу, как пью. Это было здорово. Я когда-то наспор съедал лимон. Вот сладкое не люблю, можно. Но сегодня я его есть не буду. Спорить мне не с кем. Дела реза хуьлда. Дела реза хуьлда. Наспор съедал лимон, спорить мне сейчас не с кем. Ларми Айса, книгу я выиграю. Вот. А, вот, и боху шу кхунна, со WhatsApp хӀунда дичи цхьа голосовой дӀаяхьийта гӀерташ волуш цхьа ах сахьт хан ю со, сан болх ца бо WhatsApp. Да, можно воду с лимоном, конечно, можно. Можно воду и с лимоном тоже. Можно и вообще лучше всего и с, как его, мёдом, и с лимоном можно. Это лучше всего. Опа. Всё, кирди к нам. Ага. Что, WhatsApp дӀаяьлча кирдик ду. WhatsApp закончился, и всё. Вон этот монстр сидит. Как его? Вот сидит тут. Ага. Вот у него клетка. Она обычно открытая. Хочет, выходит, вылетает, хочет, заходит обратно. Вот так вот. Так, я в этом Инстаграм показывал книги. Вот они у меня здесь разные. Совсем разные. Так, вот на этой полке. Шавик YouTube чу ваьлла. Так, вот на этой полке. Так, «Железный король». Эта книга случайно здесь оказалась. Мы её приложим. Нет, мы её приложим куда-нибудь. Примерно вот сюда, в общем, пока. Так, вот смотрите. Опа. Поиски утраченных реликвий. Иса Асхабов, Хамзат Асхабов. Эту книгу я разыгрывать, конечно, не буду. Это подарок мне прислал автор Иса Асхабов. Вот книга «Чеченское оружие». Иса Асхабов тоже прислал подарок автор. Дела реза хуьлда, Иса. Так, это академик Пётр Захаров. Это книга Канта Ибрагимова. Так. Буду Германия сеца. Так, Айса, где наш Салман? Чё за тема, кто знает? Не знаю. Так. Вот книга автора, родственник мой, Айса Халидов. О, Муса олу цунах. Так, «Языки и народы Кавказа». Так, это тоже подарок автора, я разыгрывать не буду. «Нохчийн туьйранаш», это я купил. Это я буду разыгрывать. Кто знает, в какой стране есть WhatsApp и Instagram? А я, ну, не знаю. А Инстаграма тоже нету, что ли? Так, зато YouTube есть. Вот вам книга. Я её недавно купил, специально, чтобы разыграть. Юсуп Дадаев, «Байсангур Биноевский». Такая очень большая книга. Её мы как-нибудь разыграем. «Путешествие на Кавказ». Александр Дюма. Попугай связи ела он один. Так. «История Кавказа. Школьный путеводитель». Гумба. Автор из Абхазии. Так, «Нахи. Вопросы этнокультурной истории второе тысячелетие до нашей эры». Так. Ну, будем надеяться, что ничего не случилось. Чеченец Дукваха Абдурахманов. «История моего народа». Так. «Эпоха, человек и эпоха». Ахмад-Хаджи Кадыров. Автор Абдурахманов. «Человек и эпоха». Рамзан Ахматович Кадыров. «Подвиг во имя Родины». «Когда рушится небо», Маула Гайраханов. «В обойме времени», Умар Яричев. Так, вот эта книга у нас уже разыграна раз. «Нохчийн къоман гӀиллакхаш, ламасташ», Хож-Ахьмад Бирсанов. Так, вот эту книгу мне подарила Залпа Бирсанова, «Судьбы учёных». Она мне прямо подписана. Хож-Ахьмад Бирсанов, «Нохчийн, гӀалгӀайн даймехкан тӀамехь». Чеченцы и ингуши в Великой Отечественной войне. Старая, старая, старая книга. Х. А. Хизриев, «Кавказцы против Тимура». Муса Ахмадов, Ахмадан Муса. Пятый том. «Рыцарь чести». Бибулатов. Это о Зелимхане Харачоевском. «Дом проблем», Канта Ибрагимов. «Седой Кавказ», Канта Ибрагимов. «Седой Кавказ», это был второй том. Это первый том, тоже Канта Ибрагимов. «Стигал», Канта Ибрагимов. «Прошедшие войны», Канта Ибрагимов. Так, Айса WhatsApp ответь ба. Канта Ибрагимов, «Прошедшие войны» тоже. Канта Ибрагимов, «Сказка Востока». Ну, почему разыгрывать? Цхьанна бехк била аьлла еш ма яц аса, просто книга сама очень хорошая, красивая. Я думаю, каждый её хотел бы получить. Цхьаммо бехк билла ма дац. Вот смотрите, какая классная книга. Очень шикарная. И она ещё и дорогая. Поэтому я говорю, иллюстрированная, очень красивая и очень дорогая книга. Ну, по крайней мере, для меня она дорогая. Так, Маршал. Это Канте Ибрагимов. Здесь гигант баскетбола. Майо. Так. Хасиев Сайд-Мухьаммад. Нохчалла, нохчийн гӀиллакхех. Так. Биржа, Чечня и чеченцы. Так. Тагаев Сайд-Хьасан. Беттан нур догу анаист. Так, здесь «Золотые листья. Чеченские и ингушские народные сказки». Майра Сулима. Так, Билал Саидов. Залпа Бирсанова, «Я выбираю горы». «Золотые листья. Чеченские народные сказки». Нохчийн къоман кицанаш, говза аьлла дешнаш, хьехамаш. Хож-Ахьмад Бирсанов. Бирсанов Хож-Ахьмад, «Нохчийн меттан шира дешнаш». Хож-Ахьмад Бирсанов, вай махкара акхарой а олхазарш а. Так. Вот смотрите, здесь очень интересно. Ӏаьржа, гӀиргӀа, кхахьуш а йолуш. Прям описание всего. Акха, цицка, рысь, ча, медведь. Так, нал, дикий кабан. ЧагӀалкх, шакал, цхьогал, лиса. Опа. «Редкие исчезающие животные. Чечено-Ингушская ССР. Старая книга». «Самоучитель чеченского языка». Ибрагим Авлироев. Руслан Байсаев. «Вайнахские были и небылицы». Руслан Байсаев, «Вайнахские были и небылицы» в другом виде. Колосов, «Славный Бейбулат». Хож-Ахьмад Бирсанов. «ГӀиллакхийн хазна, ирсан некъаш». Мне, наоборот, приятно было, если бы разыграли одну из книг Хож-Ахмада Бирсанова, потому что, наоборот, людям нравится, честно говоря, это не первый раз, когда я чью-то книгу разыграю автора, родственники, наоборот, меня благодарят. Так, солнце, ёлочку. Так, это же популяризация книг. Так, Бирсанов Хож-Ахмад, «Вайн махкара дарбане бецаш, хьуьнан акха стоьмаш». Вот эту книгу я разыгрывать точно не буду. Это для личного пользования. Здесь приводятся наши растения, которые у нас растут, и их свойства. Это вообще клад самый настоящий. Бирсанов Хож-Ахмад, «Берийн гӀиллакхаш». Меня тоже зовут Хожа. Так, Бирсанов Хож-Ахмад, «Адамийн дахар». Мовла Гайрханов, «Бата», сборник рассказов. Мовла Гайрханов, мой друг. Книги не скучно, скучно слушать, да? «Редкие исчезающие животные. Чечено-Ингушская ССР». Это было. «Чеченские народные сказки». «Нохчийн туьйранаш», «Чеченские сказки», «Chechen Tales». Так. Золотые звёзды Чечено-Ингушетии. Так, чеченцы, обычаи, традиции, нравы. Дикая дивизия. Старая книга такая. Муса Гешаев «Огни». И ещё там какая книга? Просто Муса Гешаев. Нохчий тюрнаш, чеченские сказки. И вот эта вот классная книга. Сейчас я вам покажу её. Вот это классная книга. Алихан Динаев. Так вот. Это для детей. Прям перевод. Видите? Деда, ненда, денан, ненан. Бершин. Вот. Таких книг побольше найти бы, я бы их купил. Вот тут. Вот так вот. Сан хьалхара книга. Ну, остальные потом покажу. WhatsApp заработал, бах. И что, что? Моя ласо. Раз, вау. Что, что? Да, такую книгу можно купить. Хьажал. Йо. Ауба. Отправьте мне хонг книги, я найду. И что, штук? Думаешь, уккадаьлла хета? Настроение яц цуьнан. Настроение яц цуьнан. Вот такие вот дела. Со болх хӀотто йиш хилийла. Дела болх хӀотто дезаш, дукха нах бу сан. Болх меттигаш-м яц бохург дийцича. Нохчийн маттахь язйина йолу книгаш юшур йолуш со-м вара. Дела дика-м ду нохчийн маттахь язйина йолу книгаш ешча дика ду. Эха буьйсанаш эца езаш ву со масийтта а. Иштта разыгрывать я. 666 соьга бахе ахь. Иштта ма штука. Цхьа хаза хӀума дуьйцу цхьаммо хаза хӀума олуш. Айса, подскажи в Грозном хороший книжный магазин. Улица Арзамиева бохуш ю-кх. Хьалха улица. Улица Арзамиева бохуш ю, хьалха иза улица Роза Люксембург яра-кх. Оцу Арзамиева улицехь Ирском бохуш цхьа туька ю, хьалха переговорочный хилла йолу меттехь. И примерно оцу по этой улице охьавогӀучу хенахь японский дворик йолчу. Оцу урамехь охьавогӀуш японский дворик йолчу поворот тӀекхачале цигахь, вот с левой стороны, Дженни Букс бохуш ю-кх цхьа туька. Вот два магазина, по-моему, очень хорошие. Цигахь а шорта книгаш ю-кх цигахь. Так, шайн ма-товв цигахь книгаш эца аьтто бу-кх шун. Арзамиева улицехь ю-кх суна хууш точно шиъ книжный. Вот такие дела. Так, Шанс бохуш кхин цхьа туька яра, цу чохь книгаш яц дага ца догӀу суна иза бохург дийцича. Иштта хӀума ду-кх. Дала аьтто бойла массеран. Халид Ашаев про Брестскую крепость. Яц. Яц, иза яц. Карор ю вайн Дала мукъ лахь, иза каро езаш ю. ТӀаккха Из тьмы веков, Из тьмы веков а яц, иза эца еза Дала мукъ лахь, оьцур ю вай. И тьмовиков гам гира суна цкъа туькан ваханчу хенахь. Гира суна и, цхьа охьайиллина йо, иццел йисар-кх. А, Мансур ву, Мансур ву. Вот такие вот дела. Книгаш ешча дика дара. Книга йоьшучу хенахь цу тӀехь хӀун хуьлу аьлча, хӀинца аса дуьйцуш и нийса дацахь а, школа а чекхъяьккхира ас, юха филологический факультет чекхъяьккхира ас. И правилаш Ӏамийр вообще аьттехьа дацара соьга. Правилаш Ӏамийр ца дезара суна чӀогӀа. ТӀаккха и учитель школехь а, университетехь а учительш олура-кх, хьуна цхьа а правила ца хаьа, но ахь ошибкаш ца йо олий. Ты не знаешь правил, не учишь правил, но почему-то пишешь без ошибок, олура. Ас книгаш чӀогӀа дукха йоьшура, много я книг читал. И книга йоьшучу хенахь, цуьнан хӀинца хьуна цхьа зрительно на подсознание откладываться до-кх цигахь правописание, кхин ерг. Игорь, вы сейчас не мэр города? Нет, я с 1 марта 2021 года я уже не мэр города. Я около года был мэром, теперь я не мэр города. Мел интересно ду хаьий шуна. ХӀинццалц ша вег аьлча санна дукха нах, там, суна тӀекхача гӀерташ, цхьа телефонаш етташ постоянно уьш. Прямо со следующего дня уже паргӀатваьлла. Тахана за весь день соьга шиммо телефон тоьхна. За весь день шиммо телефон тоьхна, цундела со садоӀуш ву хӀинца. Вот, иштта ду. А хьалха просто кошмар яра, хьан етташ телефонаш, хьан оьхуьйтуш сообщенеш. Ма ягӀо. Айн чӀогӀа паргӀатваьлла. Иса, у вас завтра выходной? Да, завтра, ну, официальный выходной, а так много чем надо заняться. Много чем надо заняться. Да, если получится, попробую в горы какое-нибудь село поехать. Суна безаман чевнаш. Суна, я такую книгу не слышал. Я такую книгу не слышал. Иннокентий Шмидт. Ма ягӀо. Вот, иштта хӀумаш ду. Если получится, наверное, в воскресенье поеду в какое-нибудь горы, куда-нибудь, в какое-нибудь село или в какую-нибудь местность. Куда поехать в воскресенье? Ратвинг. Надо рогатку покупать. Рогаткаш, шпулькаш. Что да? В какое село мне поехать в воскресенье или в какую местность поехать в воскресенье? Давайте выберем. Так, хьай тихо, садоӀуш де оба. Так, Айса, лаха суна и книга, Дела реза хуьлда. Ва алайкум ассалам, массаьрга. Так. Машалла, так. Дариза. Дела реза хуьлда шу. Так. Иса, отправь попугая ко мне в Алмату, мы его научим на казахском петь. Своим ходом дӀаяьча меги шуна. Лети в Алмату, аьлла. Алма-Ата яри, Алмата яри. А, нет. Алмату, да, Алмата, так называется. Вот своим ходом дӀайоуьйтур шуна, если Каспий прилетит. Иштта хӀумаш ду. Айса, мы не знаем номер телефона хӀинца Алматы. Да, Марха, вы не знаете номер телефона. ХӀара цхьа истори йийца ас. Ас шуна йийцина ю и цкъа. Те, которые не рассказывал, я не буду. Цхьа истори йийцур ю. Масийтта шо хьалха ду-кх, кхузахь дийцина суна. Со иштта цкъа хьавалош, цкъа цӀа вогӀучу хенахь хӀокху, со Новый Элдык посёлке Ӏаш ву. ТӀаккха кхузара хӀокху БогӀан-Юьртара цхьа новкъахь, минуткехь цхьа иштта лаьтташ волу машен сацийна цӀа валийра-кх ас. ЦӀа валучу хенахь, иштта цхьа шел воккхо вара иза, мел вара аьлла дага ца догӀу суна. Цо дийцарх цхьа хӀума. Ша где-то в 90-х годах, в начале или даже в конце 80-х, но это не важно, моё. Ша цу хенахь жима стаг вара бах, Теркйистехь хаза ду бакъдерг дийцича. Теркйисте гӀой со бакъалла. Давай Теркйисте воьду. Давай в воскресенье Теркйисте воьду. Всё, придумай, Теркйисте гӀур ду воскресенье. И цӀа вогӀуш ву ша бах, догӀа ду бах долалуш. ДогӀа ду бах долалуш. И догӀа долалуш долуш, автовокзалехь цхьа воккха стаг ву бах лаьтташ. Ара, дӀа ма сеццехь со цунна. Собар де. Цхьа воккха стаг ву бах, некъа йистехь лаьтташ, гӀаре тӀе охьавоьдуш. И долалуш догӀа а долуш, де ца вала гӀуллакх хир дац хӀокхо, вистхила ца вуьту. Я очень люблю читать. У меня была домашняя библиотека, но война разрушила её. Да. Стаг ву бах, иштта цхьа еха, кӀай маж йолуш, некъа йистехь лаьтташ. ВогӀа везахь, хьан Нохчийчохь миччахьа вогӀа везаш велахь, и цӀа кхаччалц дӀавуьгур ву ша аьлла нигат дина. Сиха дана охьа а диллина, юхавирзина хьан веа ша бах, лаьтташ ву бах кхин воккха стаг. ТӀаккха ша тӀе а вахана машен сацина, уже догӀа а доладелла бах оцу моментехь. Ша тӀе а вахана машен сацина, чӀогӀа тамашийна ду и цу хенахь, и цхьаммо дӀа ца вигар, хӀунда аьлча воккха стаг некъа йистехь лаьтташ ца вуьтура хьалха. ТӀаккха ша машен саци бах, цо иштта жима къонах хьо стенга воьдуш ву аьлча, ша со нисса хьо воьдучуьнга воьдуш ву хьуна, хьо миччахьа вогӀа везахь, ша хьо дӀавуьгу хьуна аьлла. ТӀаккха хьан чу хаьа аьлла. Чу хиъна бах и воккха стаг. Чу хиъна, тӀаккха хьо мича вогӀа везаш ву ша аьлла. ТӀаккха муха элира, хӀун бара аьлча, ша иштта дӀавоьдуш вара, да-нана эцна цӀа воьдуш вара ша, тӀаккха хьо лаьтташ гича, нисса, и хӀинца сиха охьа а бехкана, хьо кхузахь лаьтташ хилахь, хьо миччахьа вогӀа везаш велахь, хьо цӀа кхаччалц дӀавуьгур ву ша аьлла, чӀогӀа нигат дина хьан веанера ша, элира бах оцу, элира ша бах оцу стага. ТӀаккха оцу воккхачу стаго иштта вела а къежа, делахь, хӀинца со Теркйистехь Ӏаш ву, хӀокху аса хьо цига ца ваийта аьлла, Нохчий-Юьртара ву ца олу ша. Оцу вай базарара дӀайоьдуш автобус ю, и автобуса нисса неӀарехь соцуш ю. Хьо оццул нигат дина араваьлла хилча, Дела реза хуьлда, ахьа нагахь санна со оцу базара, оцу автобус тӀе кхаччалц дӀавигахь, со цӀа кхаччалц дӀавигнарг ву хьо, элира бах. ХӀан, ва ша цӀа вигитара аьлча, хӀан-хӀа, вигитар вац, ахьа ша автобус тӀе дӀавигахь, ша цӀа вигнарг ву хьо аьлла. Кхин и къар ца велла, автобус тӀе дӀавига бах. Я слышал эту историю. Но я её как-то рассказывал на канале. И, ну, наверное, не все слышали всё-таки, я надеюсь. И, в общем, цо хӀун до? И дӀавуьгу цо, и дӀавигна, иштта вист а хилла, хьан вохура. Цул тӀаьхьа ши шо элар моьтту суна цо. Ши шо элар моьтту шух со. Иштта хан яьлла бах, ша цхьана дийнахь чӀог иккхина, юьстахь шестёрка кӀелахь иштта машен хилла цуьнан, чӀог иккхина некъа йистехь лаьтташ волу, запаска яцара шегахь бах. ТӀаккха иштта цхьаъ сецча, я запаска ца хуьлуш, иштта цхьа момент яьллера бах, йо, де агӀор иштта дӀавоьдуш волу, вукху агӀор дӀавоьдуш волу цхьа накъост Жигули тӀехь. Цхьа раз аьлла хьа а хьаьжна, де а ваьлла, де а ваьлла, цхьа чӀогӀа юха а хьойзина, ван а веана, и машен юха а ирзина, шен новкъа дӀавоьдуш волу. Ненуш рассказывал, ну, тем более тогда. Юха а вирзина, шена тӀевеа бах иза, тӀаккха мел а цхьа жима стаг ву бах кхин. Я был в Дадаюрте, где стоит памятник, да. Шена тӀевеа бах и. ТӀаккха тӀевеана, машен чуьра хьаиккхина, цхьа самукъадаьлла а ву бах и жима стаг. Хьан тӀевеана, ва ша, хӀун хилла аьлла. Делахь, иштта чӀог иккхина, шен запаска яц шегахь. ХӀола цу техстанци дӀакхаччалц запаска хилча доккха гӀуллакх хуьлура шена аьлла, вулканизаци кхаччалц. Ва ша, собар делахь, соьгахь ю хьуна запаска аьлла, ведда вахана цо шен машен чуьра запаска хьаеа бах. Хьайна, тӀаккха ша и хийца дагахь воьлча, хӀан-хӀа, хьо Ӏадде, собар де, илла-билла ша хуьйцур ю аьлла, шен куьг ца Ӏуттича, и запаска хийца а хийца бах цо тӀе а йиллина, юха цу шен машен тӀера хьаеттинарг шен багаж, хӀинца хӀара дуьйцучун шен багажник чу а йилла бах цо. ТӀаккха и дӀахӀоьттина цхьа велакъежаш ву бах, ваша, Дала некъ нисбойла аьлла. Дала некъ нисбойла ваша аьлла. ТӀаккха эццахь гена йоцуш ю вулканизаци, вай хӀинца цига дӀа а дахана, аса дӀало хьоьга чӀуг аьлча, хӀан-хӀа, ца вогӀу со вулканизаци аьлла бах. ЧӀуг хьан оьцур яц ша? Ва муха оьцур яц, ахь хӀун дуьйцу аьлча, хӀан-хӀа, оьцур яц ша. Ва дӀавала, ахь хӀун дуьйцу, хьуна дӀайилла ма еза сан аьлча, хӀан-хӀа, ваша, хьайна йита аьлла. Ва, и тӀе велакъежа бах иза. Ва, да хӀун ду те аьлла, чӀогӀа цецваьлла ша. ТӀаккха ша ца кхета хьуна ахь лелочух аьлча, цо хьан волахь, сан машен тӀе волахь аьлла. Ша цуьнан машен тӀе ваха бах, чохь оцу бардачок тӀе латийна кехат ду бах, оцу кехат тӀехь дӀаяздина шен машен номер ю бах. Оцу кӀентан машен чохь бардачок тӀехь дӀаяздина, кехат тӀехь дӀаяздина шен номер ю бах, прям клей царна тӀе латийна. Дела реза хуьлда шуна, Дела реза хуьлда. ТӀаккха цецваьлла ша бах, хьан оцу тӀехь кехат тӀехь дӀаегаш шен номер ма ю аьлла. Ю аьлла бах оцу жима стага. Ой, и муха ю, хьоьга муха кхаьчна сан номер аьлча, ахь иштта ши шо хьалха иштта цхьа воккха стаг дӀавигаре, цхьа догӀа догӀуш а долуш, иштта базар автобус тӀе кхаччалц вигаре ахь аьлла. Дагадеа шен бах, вигара аьлла. Иштта, иштта шайн деда вари аьлла. Цо хӀинца дика билгал дага ца догӀу суна, я цӀа кхаьчча дина цо и, я шен цхьа гӀо хилча дӀавалале дина цо и. ХӀорш машен еш, шен гергара иштта цхьа луларнаш, шен гергарнаш вовшах то аьлла, вовшах а тоьхна, хӀан, хӀара ю шуна аьлла. Цхьана заман чохь оцу цхьана кӀанта чӀогӀа гӀиллакх лаьцнера соьца, Делан дуьхьа араваьлла ша аьлла. Иштта со дӀавига гӀерташ, иштта истори йийца а йина, йийца а йийцина. И хьовса а хьовсий, хӀара номер шайна дӀа а язъяьй, нагахь санна цхьанхьа и стаг цхьа де эш хӀума висахь, и шаьш цунна тӀекхачахь, гӀо деш оцу стагана аьлла, и шен иштта весет ду шуна аьлла, аьлла бара оцу воккхачу стага. Представить деш, шаьш 10-12 стаг ву шаьш, машен ега шайн гергара нах, хьан номер иштта дӀа а яздина лелаш. 10-12 стаг ву шаьш, хӀокху шина шарахь карийна а яцара шайна хьан машен. ХӀинца хьуна тӀекхаьчча хьо карийна аьлла дуй, ша мел воккха герой хир ву хаьий хьуна шен гергарчу нахана юккъахь аьлла. Иштта дӀаваха бара кхин жима стаг. И цхьа истори яра. ТӀаккха хьалха цхьа зама яра-кх, Советский Союз дӀайохале, вай кегий нах арми лелара. ХӀинца ас юьйцуш, хӀинца юьйцур йолу истори ма хеза хир яц шуна точно. Цхьана случайно хезна, ас йийцина яц шуна. Дукха ю иштта, армейский историш чӀогӀа дукха ю, чӀогӀа хаза а хуьлура уьш, бакъдерг дийцича. Армехь хилла истори ю. В общем, ши нохчи хилла, Дела реза хуьлда массеран а, буьйса дика йойла. Ши нохчи хилла армехь служить деш шо Советский Союз йолу хенахь. Цхьана кхечу часте бахана, цхьана кхечу гӀала бахана хилла уьш, юха цхьана часть шайн цхьа прикомандированный хилла уьш, юха цига тӀе а баьхкина, оцу часть йолу буьйлабелла а лелла, цигахь оцу частехь йолу туькан чу бахана, цхьана шоколадный горошек, цхьа кампеташ хуьлура-кх. Иштта и шоколадный горошек, и кампет а эцна, ва алайкум ассалам, хьан кулёк чу йоьхкина, хӀинца санна целлофановый пакеташ ма яцара, хьалха газетах я книги страницах кулёк йой, оцу чу юхкура хӀуш а, кампеташ а. В общем, хӀара шиъ шаьшшиъ бен къонах ца хеташ, нехан санна ницкъ болуш ву, ший тӀехьаьжа. ХӀара шиъ вогӀуш хилла оцу часте волу хьан. ТӀаккха в какой-то момент шок тоьхна-кх цхьаммо. ТӀаккха хӀара шиъ бен цу юххехь цхьа а хилла а ца хилла, шок тоьхча, дӀахьаьжна, иштта оцу тропинки йистехь цхьа беседка хилла. Беседки тӀехь иштта цхьа агӀор а ваьлла, цхьа гӀийла а волуш, цхьа жимачу дегӀехь а волуш, цхьа солдат хилла-кх. Беседки тӀехь иштта цхьа агӀор а ваьлла, иштта. Цо тоьхна хилла хӀокху шинга шок. ТӀаккха цецваьлла, дӀахьаьжна шиъ. Оцу беседки тӀехь Ӏуьллуш волу оцу солдато, салтичо, иштта пӀелг ластийна кхо иштта. Хьавола. Цецваьлла, нохчичуьнга иштта вуй, шок тоьхна. Аса со бохуш лелаш ду. Цхьа гӀийла вуй ю ца хууш волу салтичо, хьавола аьлла куьг ластийна. Вообще цец ма бойла, короче, хӀара ду да аьлла. ТӀаккха делахь цхьа цомгуш велахь, цхьа вогӀуне аьлла, и карахь и кулёк ега шен кампет царна тӀевахана цунна, цецваьлла цо, лела ву ду тера, цхьа могуш воцуш ву тера, хӀун ву тера. ТӀевахана, ваша ша иштта Ӏуьллуш ма вара, иштта хьала а хьаьжна, хӀара тӀеваханиг доккха дегӀ долуш, онда а волуш хилла. ТӀевахана, хӀара тӀевахча вукхуза Ӏуьллучо иштта юханехьа лакха а хьаьжна, иштта дина-кх. ОхьатаӀа аьлла. ХӀара цецваьлла, хӀунда делахь цхьа дика воцуш вогӀу, цхьа цомгуш вогӀу аьлла, йо, охьатаьӀна. Оцу жима оцу салтичо, оцу кулёк чу а кхойдана, кампет хьа а эцна, дӀа а кхоьллина, иштта лергах тӀара а тоьхна, «Свободен!» аьлла кху. Алей, алей, тӀаккха и нохчий хьалагӀаьттина ба, и цецваьлла, цхьа Ӏадина, цхьаьна куьйгахь и кулёк ю цуьнан, вукху правый куьйгахь, вукху левый куьйга царна. Оцо тӀекхетта, и кач тӀера лаьцна, короче, и накъост хьалаайбан цо цхьаьна куьйга царна, вукху куьйгахь кулёк ю цуьнан. Шен от такой наглости дукха цецваьлла, дӀа а хьаьжна, шен накъосте: «Руслан, аса кхунна хӀун де бахьара ба? Руслан, аса кхунна хӀун де бахьара ба?» Руслан бохург а цуьнца волу накъост лаьттачул цецваьлла цхьа секундный цхьа замешательство хилла-кх уьш от такой наглости вот этого маленького солдатика, уьш цецбойла. И цо хӀун де аьлча, важа а вистхила валале, оцу жима волу, оцу жимачу дегӀахь волу оцу салтичо юха а оцу чу а кхойдана, кампет хьа а эцна, хьала а хьаьжна, эй, хьаэцчиг охьавилла а бахара. Иза а нохчи хилла, в общем. ТӀаккха Дела реза хуьлда, Дела реза хуьлда, Рокки Краш. Иза а нохчи хилла-кх. И цхьа гӀийла а волуш, цхьа жимачу дегӀахь а волуш, оцу частехь бале ваьлла, цхьаьнгге сеца а ца луш, иштта цхьа чӀогӀа цхьа тигр хилла бахара иза. ЧӀогӀа хазийлира суна и сайн дийцачу хенахь. ШолгӀа хӀокхо. Чу кхойдан кампет хьаэцна, эй, хьаэцниг охьавилла а бахара бах цо. Иштта хийла хаза историш хуьлура хьалха армехь долчу хенахь. Дийцийша, аша дуьйцу хӀума, цхьа тема мукъана хьахаеш, сайн хетарг дуьйцу шуна. Цхьа хӀума дийци шуна. Просто хаийта, Иса, Приора или Гранта. А вопрос в чём? Так. Мелкий наш опасный был. Так, салти бакъалле дар ца хила бакъдерг дийча. ХӀара цхьа хӀума дийци шуна. Цхьа ши шо хьалха хилла ду иза. Цунах, в итоге цунах хӀун хилара ца хаьа суна. Ну, цхьа юридический истори ю-кх. Какая лучше бай? Ас Приора лелийна, Гранта ца лелийна, ас суна Грантехь хӀун долу ца хаьа. Приора, ну, по крайней мере, цхьана шарахь лелийна суна дика машен хийтари, а Гранта ас ца лелийна ца хаьа суна. Ас лелийна йолу российский машенашах сан муьлханаш яра хаьий шуна? Первый машен Запорожец яра, баккъал бакъ долуш, баккъал бакъ долуш, аса 1000 рублей делла Запорожец эцна. Юха на следующий день 800 рублей делла цунна аккумулятор ийцара Запорожцан. Валлахи, 1000 рублей делла Запорожец ийцара, шолгӀачу дийнахь 800 рублей делла цунна аккумулятор ийцара. ТӀаккха цу тӀехь Цу тӀехь, хӀун олу цунах? Короче, кхаа баттахь болх беш, сайн цхьацца хӀума юхкуш, зарабатывать деш лелара со. Юха шиъ видеомагнитофони, 200 кассети, да, я на Запорожце мороженое продавал. Шиъ видеомагнитофони, 200 кассети, цхьа жима телевизори дӀа а елла, ВАЗ 2102 яра, 4 шарахь лаьттина йолу цхьа старый, старый, старый машен яра. Иза жёлтый, цвет золотая охра боху, оранжевый яра. Иза ийцара ас. И машен хӀора дийнахь через каждые полчаса соьцуш, оцунна ремонташ еш, соьцуш, ремонташ еш. Вообще ас цу тӀехь мел йиллинарг инзаре хьал дара. ТӀаккха всё-таки дӀайолаелира сан и нормально. Масийтта шарахь оцу тӀамах оцу машенахь чекхвелира, и ца хиллехь, йиш ца хиллера, хи а оцу тӀехь дохьура оха, дечка а цу тӀехь дохьура оха, шадерг цу тӀехь дора оха. Юха аса, вашас ахча вовшах а тоьхна, хӀун олу цунах, семёрка ийцара оха. Семёрка эцна, цу тӀехь лелаш, семёрка эцначу хенахь минимум цхьа шестисотый Мерседес тӀехь хийтара. Юха, хӀун яра иза, цхьа накъосто, доттагӀчо, 99-й йохкаерш ву ша, пока хьайгахь долу ахча хьалон ша, тӀехь диснарг со временем хьаделча а мегар ду хьуна, хьоьгахь хилийта лаьара суна аьлла. ЧӀогӀа накъосталла дина суна, Муслим бохуш доттагӀа ву. Цо иштта чӀогӀа накъосталла дина. И цхьа кхоалгӀа мах дӀа а белла, и 99-й ийцара. Оцунна юха иштта потихоньку ахча дӀа а луш. Но 99-й суна российский машинашах уггар чӀогӀа хазахеттарг 99-й ю-кх, цхьа именно любимая машина. Цул хазахетта машен суна яа яц. Юха после 99-й Приора ийцара кредит. Юха цхьа шо даьлча и дӀайохка йийзара. Шен кредит срочно дӀадала дезаш хилла. Юха парламенте баха араваьлча, служебный ГАЗ 3102 машен яра. А после этого уже служебный Камри елла, уже дальше иномаркаш яра. Вот. Так, со ала хӀу дийца хьаьрчаш вара. Цхьа случай яра. Да, 99-й чӀогӀа хазахеташ, чӀогӀа дика машен яра. Со цхьа случай яра, шуна дийца хьаьрчаш вара со. Хьонкина ца вогӀу со, бакъдерг дийцича. Султан йоза баьш. Ара, короче, цхьа случай яра реальный. Цхьана стага телефон тоьхнера тхоьга цу хенахь. ТӀаккха цуьнан адвокаташ иштта, цуьнан связи баха ваьлча, адвокаташ уже нанять бина бу шаьш, шаьш болх беш ду аьлла, элира цо. Но ситуация муха хӀоьттинера. Хьуьлла Подмосковьехь Ӏаш лет 18-20 цхьа нохчийн кӀант хиллера. ТӀаккха цхьа нохчийн кӀант хиллера, и цхьа подъезд чохь, шен многоэтажный дом чохь. Цигахь Ӏаш волу дика хан а хилла, и лулахо бовза а бовзуш. И цхьана сарахь, Ӏаьржъеллачу хенахь, хӀара шен чохь охьавуссуш волу, хӀара чохь охьавуссуш волу, чохь охьавуссуш волу, 12 шо кхаьчна цхьа соседка, цхьа мечиг йоӀ хилла, елхе йоьлхуш, хьаледоьхуш. ТӀаккха цхьана лестничный площадка тӀехь Ӏаш бу бара уьш. ТӀаккха кӀант сацийна, хьо хӀунда йоьлхуш ю, хӀун хилла аьлча, там такой дядя, короче, пьяный, цхьа, в общем, тӀекхийдина шена аьлла-кх оцу йоӀо, дуй, бер дуй, тӀекхийдина шега, короче, цхьа мел стаг ву цигахь аьлла. ТӀаккха, а ну, пойдём, покажи его, аьлла, хӀара араваьлла цигахь, цхьа мел цхьа оьрси хилла лаьцна цхьа гӀазкхи. ХӀокхо тӀаккха хьо вуй, короче, хӀокхунна тӀекхойдинарг иза важа аьлла, цуьнга вистхила ваьлча, вукхо цхьа таро йоццург хӀокхуьнга аьлла, тӀаккха хӀокхо цунна тоьхна, хӀара цхьа жимачу дегӀехь а волуш, ну, жима стаг ву хӀара. В общем, и шиъ лата волавелла. И шиъ лата волавелча, и шиъ тислуш волуш, оцу юххера цхьана подъезд чуьра тоже Кавказера волуш, цхьа кхечу къоман, кхин цхьа кӀант хилла тӀех волуш. Оцо хӀара нохчи вовза а вевзина, тӀе а веана, хӀокху цо гӀо а дина, хӀокху шинна йиттина и гӀазкхи охьавиллина-кх. ХӀокху шинна и йиттина и гӀазкхи охьавиллина, хӀинца наказать вина ша аьлла. ХӀара дӀавахана, важа а дӀавахана. Вукху гӀазкхичо хӀумма а эхь ца хеташ, ваха а вахана, тӀе а кхетта, шайна етта а йиттина, ограбить вина ша аьлла, хӀокхунна суд подать дина-кх. ТӀаккха хӀокхунна суд подать дина, юха ХӀара кӀант охьа а ваьхьна, дӀалаьцна, шолгӀаниг мила вара аьлча, цо хӀокхо шолгӀаниг вийца а ца вийцина. ТӀаккха и йоӀ яхана, яха а яхана, йоӀ яха а яхана, иштта и ала ваьлча, шегахь гӀо доккхуш вара и ала ваьлча, хӀумма а вукхара Ӏедал боьлхуш, цара тергал ца дина абсолютно. Вукху гӀазкхичо яздина йолу заявление хьалаьцна цара, хӀара иштта дара аьлла, оцу йоӀа цхьа аьлча, тергал ца дина-кх иза. В итоге и кӀант чувуллуш хилла-кх. ТӀаккха цунна и Ӏедало дӀалаьций хуий, цӀера воккхо ваша тӀаьхьавоьду оцу кӀантана. ЦӀера воккхо ваша тӀаьхьавоьду цу кӀантана. Цунна тӀаьхьаваханчу хенахь цо хӀун до аьлча, важа ваха а воьду, оцу следовательшна тӀе воьду, воккхо ваша дӀа ма кхаьчча. ТӀаккха хӀун ду, мила ду аьлла, иштта хилларг хӀун ду аьлча, вукхара къамел дечу хенахь, «Жизнь Кавказа», Ибрахим, хьо вац, Дела реза хуьлда хьуна, связи валан. ТӀаккха хӀара воккхо ваша, шен жима волу ваша дӀалаьцначу хенахь, цӀера Москва дӀа а веана, йо следовательшна тӀевахча, вукхара иштта дӀадуьйцу цуьнга, оцу гӀазкхичун етта а йиттина цо, кхин цхьаъ хилла цуьнан, мила ву хьан ца вуьйцу цо, тӀаккха паспорти я кошелёки яьхьна цара. Чохь 5000 ахча а хилла олу вукхо. Нет, 4500 ахча а хилла олу. Паспорт даьхьна, кошелёк яьхьна. ТӀаккха хӀокхо шен вешига хотту, и паспорти кошелёки яьхьний ахь, хӀума эккхний ахь, шена ца гина, цхьа а паспорт ца гина, цхьа а кошелёк ца гина, ша иштта оцу берана тӀекхойдинера аьлча, ша йиттина цунна дуй, цхьа накъост вара цу тӀевеана дуй, но ша кхаьрга вийца ца вийцина олий. Шега вийцахь а мила ву, цунна гиний те олий, хӀокхо шен вешига дӀавуьйцу и важа стаг мила ву. ТӀаккха хӀокхо ваха а воьдий, и важа, хӀокхунна гӀо деш тӀехӀоьттинарг тӀехь а волуш, и кара а вай, иза Кавказера хуьлу. Цуьнга хотту-кх, иштта хьо варий цунна, сан вешина гӀо динарг цигахь леташ вара ша олу вукхо. ТӀаккха оцу Ӏедал боьлхуша цхьа паспорти, кошелёки цуьнан яьккхина бохуш дуьйцуш ду, ахьа-м ца эцна уьш аьлча. И важа уже воьжначул тӀаьхьа цигахь Ӏохкуш дара уьш, ша хьаийцара-кх уьш олу вукхо. Вукху накъосто. ТӀаккха хьоьгахь ду уьш аьлча, паспорт соьгахь ду, кошелёк соьгахь ю, но цу чохь ахча дара 4500, ас иза доьхкина олу вукхо. ТӀаккха иза-м ша юкъадиллар дара, хьалон и олий, хӀокхо и паспорти, и кошелёки, и оьций, важа и гӀазкхи и таг хьакхайкха а олий, следователь тӀе. Типа хӀинца ша и дӀайиллича, дӀаделча, дӀадоьрза моьттуш. ХӀокхо ваха а воьдий, цига следовательш тӀе а воьдий, хӀинца хӀара дӀадерзо веана ша олий, вот его паспорт, вот его кошелёк олий. ДӀалокху. ХӀинца со юрист вац, суна и законаш ца хаьа, но цхьа тамашийна нисделла ду-кх хӀинца шадерг а. Цо и дийца ма дийцинехь, цо хӀуьлла вай цхьа горячая линия телефон тоьхнера цу таг. Цо дийца ма дийцинехь, делахь со, валлахӀи, ваша, хьагуш долу суртехь, ахь и дика болх бан а воьлла, хьайн вешин хаза нехан санна гӀо болх бина моьттуш ву со аьлла, собар де вай, цхьа юристчига хотта, адвокатчига хотта вай аьлла. ТӀаккха вай цхьа адвокатчийн группа ма юй, шаьш цхьа оьшучу хенахь уьш связи бовлий, цара консультаци йо бесплатно, иштта цхьа движение бу-кх вай, Дала мукъалахь, Дала дукха бахьа бойла уьш. Ас оцу группе чу а кхоьссина, иштта, иштта баха цо аьлча, масийттаммо сразу Ӏалилая, оцу юккъе ца гӀерташ, Ӏадмукъана Ӏийна веларе аьлла. Получается, цуьнан вешин, цуьнан вашас и хьаэцна а яц, цунна и вообще хилла ца хилла а ца хаьа, и кошелёк а, и паспорт а, и ахчанна тӀекхойдина а вац, и просто важа наказать веш, я дагахь ваьллина и дуй. Цо и ахча хьаэцна дац, цо кошелёк хьаэцна яц, цунна и гина а яц, цунна вообще хилли хиъна а дац. Но хӀокхо леррина тӀаьхьа а ваьлла, и баккъал хилла, оказывается, шолгӀачо яхьана хилла. ХӀокхо тӀаьхьа а ваьлла, яхьа а яхьана, и хьа дӀайиллича, доказательство преступления санна нисделла-кх и. Цара хьадийцарехь, оцунна цхьа административный я цхьа в крайнем случае хулиганка тӀе цхьа иштта йина, цхьа условный, в крайнем случае, хилла дӀадоьрзуш дара цуьнан гӀуллакх. ХӀокхо юккъе а гӀоьртина, ша хӀун леладо ца хууш, дика болх бу бохуш. И хӀума дар бахьана долуш, 7-8 шаран хан туху агӀо йи цо цунна аьлла. И хӀума элира-кх соьга тӀаккха адвокаташа. Юха оцу стаге связе а ваьлла, делахь ваша, хьан гуш долу суртехь, чӀогӀа хьашт доцу хӀума ду хьуна ахь динарг, оцу юккъе ца гӀерташ Ӏад мукъана а Ӏийна веларо, аьлла, хьо цхьа дика болх бан а ваьлла, наоборот, цхьа галдаьккхина-кх ахь и шадерг аьлла. Юха и адвокаташа цуьнца связе а баьхна, цхьа лелара тхо, в итоге цуьнан номер уже хийцинчух тера дара цо, кхин цунах хӀун хилара хаа а ца хаьа. Аса боху, аса хӀунда боху, хийла дукха моменташ нисъелла-кх суна, аренца лелаш болу вай нах, цхьанхьа иштта хӀума нисделлачу хенахь, ша цхьа нийса до моьттуш, уголовный кодекс бохург, хаза нехан санна чӀогӀа цхьа экам хӀума ду иза. Лучше цаьрца проконсультироваться дина, цаьрца посоветоваться дина, аша хӀума дича иштта гӀоле хир ду шуна, шен болх хууш верг. Вай, да, вай, допустим, машен галъелча, вайна и машен тая хууш дацахь, вай оцу мотор чу а довлий, наугад и хӀумаш хьаийзош ма ца дохкий вай. Вай хӀун до, и машен тая хуучунна тӀе доьлху. Цхьа юридический проблема. Первый раз в эфире, осведомите, пожалуйста, это общественный деятель. Никакой не общественный деятель, обычный человек, блогер. Просто блогер. ХӀун цунах. Лучше нийса гӀоле муха хир ду, аша цхьа хуучуьнга хатта а хаьттина, шайн вовза юрист хуьлий, цхьа адвокат хуьлий, цаьрга хатта а хаьттина дича гӀоле хир ду. Хийла дукха моменташ хилла вайга, оцу 002-56-56 тӀе телефон тоьхна. Хийла цхьа Делан къинхетам, шайн цхьа дов даьлчий, шаьш цхьа оьгӀазбахана цхьа хӀума дан гӀертачу хенахь, вай кегий нах арара, особенно Москва нислора церан кест-кеста цхьа хӀума ца нислой, дов долий иштта. Иштта хӀара цхьаъ дан воллура ша, вай хӀокхарна бакъдерг лечкъа а ца дора, иштта цхьа хӀума нисделлера ша, ша бат йохо воллура цунна, я ша и шен рицкъ хьадаккха воллура ша, я кхиниг воллура ша. Деваш вуй хиъча, чӀогӀа ца хӀиттар ба. Ша и дича хӀумма дуй, нийса дуй олий, хийла связе болий, юха вай адвокаташца царна уьш связе ма баьххехь, зӀене ма баьххехь, цара, ваша, собар делахь, ахь хӀинццехь, хьайн дагахь и чӀогӀа аьлла ваьлла волу, ахь дуьйцуш долу хӀума и конкретно оцу уголовный кодекс тӀехь статья ю хьуна, 4-5 шо догӀуш, я 6-7 шо догӀуш, ма тохалахь, ма чӀогӀа велахь, собар делахь олий, и юккъе болий иштта хӀумаш. Цкъа дагадогӀу суна, хӀокху чохь связе вуьйлуш, иштта цхьа подписчик вара-кх вай, даим комментарийш язйора цо, тӀаккха цхьана хӀуманна иштта номер яхйера цо, оцу номер елча цхьана гӀуллакхана. Иштта соьга связе волуш а вара, цхьана дийнахь телефон туьйхи цо. Цхьана хӀуманна цхьа собар ца тоьана, цхьа хьашт доцург динера-кх цо. В общем, тоьхнера-кх цо цхьана тахана. Цхьа а цигахь галдаьлла хӀума дацара, но хьан хууш долу суртехь хӀокхунах хаза нехан санна чӀогӀа галдолуш хьал дара-кх, чӀогӀа, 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 и цо и тохар бахьана долуш. Цо тоьхначунна хӀума хилла а дацара, но сам факт цо тохар бахьана долуш, чӀогӀа галдолуш дара-кх цуьнан гӀуллакх. ТӀаккха телефон етташ цо, Ӏалеле, Ӏийса, бохург дийр ду хьуна, иштта адвокаташ ма бойзара, ахь бохург дийр ду, шега далуш цо ахча а лур ду, хӀара а дийр ду, важа а дийр ду. Хьажахьара, чӀогӀа де эшна шен, чӀогӀа де эшна шен, чӀогӀа воьхна ша, хӀун олу цунах, хьажахьара хьо бохуш дуй. ТӀаккха яхьан, хӀинца, ну, ма-дарра дийцича цигахь хӀун дара аьлча, хӀокхуьнан хӀусамнана кхечу къомера, цуьнца царна дов даьлла хилла, хӀокху муха чохь долу бер цхьа хӀума аьлча хьан, цо и дуьхьал бер дистхилча, хӀокхо, короче, и човха йина хӀокхо и бер. ТӀаккха и бер цо човхийча, вукхо заявление яздина хӀокхунна яхьа-яхьан. ТӀаккха, короче, шен доьзалхо дӀа а воккхуш, хӀара чу а вуллуш, йоккха истори яра цуьнан хуьлуш дерг. ТӀаккха ас и Оренбургера Мухарбек бохуш, вай цхьа накъост ву, адвокат. Цуьнца связе ваьккхира. Связе ваьккхича, оцу Мухарбекса даже цхьа а копейка ца оьцуш, цигахь волуш ша телефон чухула цуьнга муха дан деза, хӀун ала деза, и иштта вести а веш, цунна просто посоветовать дина ца Ӏаш. Оцу ша долу вопрос нисса а дина, оцу балах хьалхаваьккхира цо. Так что иштта цхьа моменташ дуккха ю-кх вай. Такие вот дела. Уже 55 минут эфирехь ву со, хӀинца шуна кӀордийна хир ву. Давайте тӀаккха ас, кхана суббота дуй вайн. Кхана ас селхана сарахь разыграть, иштта объявить йина розыгрыш книги аьлла. Селхана сарахь объявить йина ас розыгрыш книги аьлла. ТӀаккха и селхана сарахь и цхьа книга иштта дӀа а лаьцна ю шуна. ХӀара книга яра-кх иза. ХӀара книга дӀа а лаьцна, иштта цхьа сурт а долуш ю шуна. Цу бухахь комментарийш аша йитинарш, царна юкъахь хир ю шуна. Ши книга ю ас разыграть йина. Цхьа книга чисто случайным образом выиграть йийр ю цхьаммо. ШолгӀа книга цхьа наиболее интересный комментарийш бухахь. И комментарий, который заработал больше всего лайков. Короче, вот этот комментарий тоже выиграет. Иштта ду. Иза до следующего четверга. Хан ю следующий четвергахь разыграть йийр ю ас. ТӀаккха аса вай хьалха цхьа разыграть йина книгаш яра, еха буьйсанаш я, хӀун яра. ШолгӀаниг хӀун книга яра? А, Бирсанови книга я, нохчийн гӀиллакхан, нохчийн къоман гӀиллакхаш, ламасташ. И ши книга ас хьастагӀа, и победительш ресторане пригласить беш, цигахь царна дӀаелар. Инстаграм чохь прямой эфире велар со, для Ютуба иштта буквально цхьана минотехь иштта дӀакховдош яьккхира ас. Просто пока выложить ца йина ас, кхана иза йийр ю шуна выложить. То есть первый ши книга ас дӀаелла, второй ши книга я буду разыгрывать 9 часов вечера в четверг. Вот иштта хӀумаш ду-кх. Так, такие вот дела. Так что, Дала аьтто бойла, буьйса декъала йойла массеран, Ӏадика йойла шу. Кхана Ӏуьйранна ву иза. Зарядка ю со охьахууш. Интересно. Дари баккъал цхьа жимма интересно дуй? Или не стоит мне всякие вещи рассказывать? Алдир Асланбек и Саламбек и ши ваша вовзар я хьуна. Ши ваша вовзарал сов, Саламбек са дика доттагӀа вара. Ас айса сайн куьйга дӀа а боьхкина уьш. Со воцург кхин а нах бара цигахь, ас айса сайн куьйга дӀа а берзина уьш, дӀа а боьхкина уьш, шайн лулара кертахь. Юха цхьа бутт хан яьллачу хенахь, уьш оцу временный каш дара-кх, Алдехал. Оцу каш чу а воьссина, цхьа бутт баьллачул тӀаьхьа сайн куьйга цу чуьра хьала а баьхна ас уьш. Юха кешнашка дӀа а вахана, цигахь юха шолгӀа дӀа а берзина-кх ас уьш. И Саламбекки, и Асланбекки. Саламбек сан доттагӀа вара-кх. Дала декъала бойла уьш. Уьш а, церан да Ӏалви. И хӀумаш дийца вала боху дийча, давлени тӀехь хьалайолу. Дала ша нисдийр ду. Ахмадов Саламбек, Ахмадов вацара ас вуьйцуш верг, Саламбекки, Асланбекки ас вуьйцуш верг Ганаев гӀар бара. ХӀинца ахь буьйцуш берш, может быть, кхинаш хир бу. Ӏадика йойла шу, Ӏадика йойла.